Sang Sumadé. Sané mapesengin I Déwa Tarukan. Gumanti nénten kayun ngamel jagat. Duaning kaduk kapingun. Punika pacang ngamargiang usada. Madasar sangkaning jaran selem, dané maikut lantang waluya oncér serawa. Sayan-sayan buket. Né, dané kagineng antuk Ida Déwa Tarukan. Mawinan I Dalem Ketut, dané madeg di Samprawit. Sané mangkin malih. Sandané. Yang kagiat. Sira arya kubun tubuh. Oh. Cok kari madeg Ida Sri Agra Samprangan. Mapan Ida nénten kodal katangkil. Asing-asing wénten peparuman. Jeg pragat lan. Pacang munggah ka balé parumané. Iki para pangabih-pangabih, para patih-patih. Yan ngraosang sangkan suksekel di kayun. Mawetu ngamul para arya. Nilarin balé peparuman lantas. Dané sira arya kubon tubuh nylucuk sedésa-désa. Ngalban nyeritayang. Teked dané di Désa Pandak Tabanan. Ditu lantas kapanggih Ida I Déwa Ketut. Ari sedekeng di pamlangan. Yan cara jani sedeng macuti. Wusang punika Ida Sri. Lanturang nyritayang. Wéntenan Ida I Déwa Ketut. Disampun pada-pada mapadu ajak. Ngojog punika. Rintane sira arya kubon tubuh. Dini lantas. Wénten-wénten asiki ngojog ring. Ngawénten ngatur. Ngawénten pabungu ring Ida I Déwa Ketut Ngelusir. Inggih. Pitaging Mama nawang. Ring pamuput medal punika Sang Danwantari. Mama ngrauh ka mriki gumanti pacang mendak cili. Kondén ngadeg dalem suba karaos cili. Kéto abet dané lakar ngajung. Apang kayun I Déwa Ketut malinggih ring singasana. Punika pinaka. Mangda Déwa ngereh guminé. Mapan Ida I Raka nénten kodang katangkil. Kambil olih para maja punggawa wendawané makejang. Sampun pada ngamul kakudiang nyén jagat. Iriki raris wénten arsan Ida, I Déwa Ketut Ngelesir. Nanang yan kéto ja raosang Paman. Aji kayun lakar nagingin pakenah Maman. Pakenah panjang. Sakéwala. Bangda nyén ditu gelah nu malinggih, gelah lakar makisik dija ja ada tongos. Ditu gelah lakar ngardi puri. Wah, mara monto baos Ida I Déwa Ketut Ngelesir dadi runtuh. Atur dané sira Arya Kupuntu. Inggih. Yan gumanti cili wantah ledang. Né Maman ngelah karang, suba misi punyan nyuh, suba misi tubuh to ambil. Maman magingsir uling di tongos ento. Mawinan dané kapungkusin sira Arya Kubon Tumbuh. Ditu lantas Ida Batara Dalem ngardi pura saha suba mabiséka ratu, mapesengan sira Sri Semara Ketut Buta Kabangkisan. Iya. Hut, hut, dadawan, dadawan. Wratning sarimang angbeki wredayané. Tan kaya ninukur agung kasayawan. Apa ya sing ngaba gelangan né? Apa? Apa ngaba gelangan né? Sing ja uling makisih uling kauh ada madangin buka jani. Oh, makisih uling di Samprangan. Ada di Gélgél buka jani né ané ngarané. Yén suba nyidang mangulahkan né ané mula ané paling mangus. Nah, apa? Nah, ada namanya seragam boleh ya. Yang ngalih apa maksudné? Mula jangan maksud. Oké. Kéwala tetep duduk sih. Makisih anggon akah. Oh, makisih anggon akah. Nah. Pang da tula ada kapianan susu tenang. Né ané anggon sampeang. Pidabdab Ida Betara Dalem. Yén Ida Betara Dalem dong sing kéngkén kata belakangé. Masa ya, dong itu. Iya, betul, biyuta mula urip di Pajang. Iya. Mapan Pajang sing masuk ya kan apa? Yo, anak aja iya. Yén cara raga dadi manusa dong itu. Yén raga nyama ati, panyidang setata matunggal, maka getih tunggal. Wah. Yén somah ke pamone nada benang-benang, nang mula getih yén kantong ya keto, pek. Kula dadi pun pangsi. Pantes ya gitu, kéwala saling. Né ané nglanang liang mawe raga. Jak sing mepito mrene. Liang lanang. Dadi cai wasit. Wah, dija aliang cai sae puri Gélgél. Puri, puri ling masa kuno. Nah, makawin lanang kelangan. Leng-leng ramyan ikang sesangka. Yang raosang kadumian puri adi sing ada sama-sama. Kumenyar mangrengga kelungi. Kumenyar singa. Medél-dél bangsa Praga. Kéto kalau di mana. Kuéh wang mamasang Kurawa. Kéto masih di kalaning ada yadnya adi. Enyore di kalaning beriring-iringan. Bali banyak pemerajan pada merajan. Kita ngerti kuéh tuas. Kaduluran atas mulut dasar désa di sini. Saya. Ada kita santi dan terus. Saya pesantian si perelek. Ngerti. Igal-igal tanpa pekaka. Wedang Ida Praga Guru Astawa. Pangastawan Ida Sang Maraga Siwa Buddha Bujangga. Nah, masih jago ini abang sida kerja. Mawinan jani yang ngraosang ada panca yadnya, madasar bidang pancatur weda, jani suba genep panca. Pesantian kakawin hidup né dané muputang kadi wédang hidup ngenepang wédang hidup. Lan Sang Hyang Weda paripurna sira makasdana Sang Hyang Widiasa muang Sang Hyang Purana. Lah. Mapan sastra maos yang melajah Weda, nak pengawit né uling di biasa. Satua-satua malu pelayin. Ada Mahabharata. Mapan ditu sarwa to ngonék saling-saling wéda ané patut terapang di désa pabrahman. Yaning wéda praga. Wéda bawa. Biasa saolé-olé. Mula saring wéda to nak mula matutujung bakal ngrestikiang gumi apang rahayu, sing ja kajin wéda bakal anggo magaya-gaya. Oh, mulané kagineng antuk Ida Prana Guru. Awinan sida gumi tenang buka dadi atas. Iya. Nah, ada. Angkal tujuan nak mayadnya udah nak ngidup, ngidup pangmadian, ya. Apa? Ngidup pangmadian. Kéngkén nang madian ngidup pang, kéngkén ngidup pang mati. Hah? Kéngkén dasaré. Dasaré. Oh. Amat. Yang ada dari bu. Buka jadi amat itu kayu. Yang makejang ngerasa dengar, makejang ngerasa liang, pun yang itu. Olah kan nyanggra gaé kayu ini. Mati ya. Mati, mati. Ngalih mati ya. Oh. Mati ngalih ting padang ini hidup ya. Ah, kakin. Nah, so nudon né, jak, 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 nak mulai, nak mulai kéto, mawinan ada hidup, ada mati. Suud ada seraga makaya, ben ini semua lantas. Oh. Bongkol kelawan tutup ke gunung aja ke pasir kan. Oh, ada saya aja-aja di dalam ini. Ah, itu sama kok. Pang da ulah ngorang ke. Wah, bener. Nih, nih, aku demen nih buka janji biasanya. Oh, gitu. Aduh. Yang cara lain leros kai. Benar. Dasar anak muda kéngkén. Oh, ané madan yadnya apa? Nah, udah itu. Di Bali, sama gunung hidup di Bali ya. Mana udah di Bali ya? Né madan yadnya di Bali, patemoni tados, sila kelawan upacara. Upacara. Mungkin jeririh bener kabeh ning tados. Yén sing misi susila. Rasa tanpa urip yadnya. Mungkin ja liun beli nawang tatwa, liun susilan beli ya. Yén upacara sing misi, rasa sing misi pepayang sang yadnya. Né ané telu né patut nyingkrung. Tatwa susila kelawan upacara. Yén tatwa né ana kang yadnya. Kemudian ke pura bakti urip jumah ya kok dadi. Mapan widi ada dija-dija. Kemudian kok bakti dadi ngantos gentang hidup pada anda jak penek kali mau didian-didian kok dia penek. Tatwa ngeraos nak dadi. Kéwala susila sing maang hukum désa pakraman sing maang. Nah, né, pang bener ingat kabéh désa pakraman. Mapan raga yadnya ada nirwerti kelawan prawerti. Ya nirwerti melalung kok dadi raga nyembah widi. Nang tengkleng rasa batis dadi kéwala désa pakraman buduh bener raos sanga. Iya. Prawerti ya sing maang. Ané prawerti? Madan prawerti itu artinya kebersamaan. Bukan bunga dengan buyung. Nih, lima bareng-bareng. Aduh, nah, sudah pakai tenaga ribut sekar putih, kata baik dah udah ada surya bunga. Nih, lima. Né makelo kajaki beli gotong. Apa? Nak kéto apa jalan? Né mau duduk malu gisian, idang. Sang sing ada isi yo. Nah, dia ni nyemak lima angka keket. Panjang, beli selendang-selendang betah bae semua. Tu belum. Kalau bener nyak nu selendang-selendang, nanti ni hidup nu. Maksud benar, bener semua krisik kan bang. Ah, kita mau nyam apa ni? Ah, kayak nu ya hidup, oh ya, oh ya, tepuk di mana hidup ada. Cak bocah blak gitu. Rumah ini ya nak tua-tua, dengan tu jadi nak tua-tua, asal tua, jak sing ngidang pulas. Man pulas Bapak semeng kan jam 5, mana pulas jam 5, pulas jam 6, wénten, ngéngkén jam 4, pulas jam 6, wénten. Pulas, pulas. Apa ya, apa? Mula nyelap ya mau datang. Dengan ya dori pengancang ya pulas. Ah. Uling jani, bang, uling jani puluhan-puluhan dia, api atau paling si dori. Kanti tegak dengan banyak sing tang, sing tahu. Ah, gitu. Anggon ngajah si dori. Ah, gitu. Paling leblak pulas si dori. Nanti area kompor sing kan kan. Iya, iya, dua sampun mono, ya kuang, besirapnya kuang, betul, betul. Akal anggon si dori. Ada orang abang apa, semula sing nak pulas, dia betul. Angkat si dori, plak, supiak lepo dah. Dah. Selena, pernah sampai kita tahu ya. Oke. Ah, gitu. Nah, do alikané dadi manusa. Manusa mula kéto, yén bener sing bani mati, do idup. Aduh. Yén bener sing bani gelem, do bener idup, idup kan nang gelem, enak. Mati jak sing ada gelem bani. Jangan mau mati. Ah. Apa réklén gelem sing beli apa beli? Ah, apa? Apa alih? Ngok aja kayak dia, apa, iya, boleh, Bang. Aduh. Jadi mana, kalau dia udah mimpi, Bang, jadi tak dimati, tak kali ini, ya, gitu. Ah, aku nyén beli tu. Ah. Nyén beli tu. Nyén beli. Nah, tadi kemanusiaan beli tu sing adi bakat apik tu miara. Nah. Oh, apik tu miara. Angkal benung belajar hidup, beda kaya mati, bangga bener jejak, mara teka mati, pang nyak liang bayu. Yan alih uling nu idup, lanjir mati, cara mau selesai. Yan sing raga melajah, lantas mati, mara teka, gelam berkerana, no, pengececeh, mata, tepuk puranan ngeling, tepuk panakan ngeling, tata, bakat ramang. Yén bo lantas melajah mati, teman mati teka. Teka nyak mati, mara teka ada surat mati, teka kenyang-kenyang, Bang. Mati, teka berangkat, ngalih-ngalih. Jak mau kenyang-kenyang, ben mani mati, dah sago, tengok ke balé, mau kenyang, bangké, ya. Tu yang kena rakam balik. Itu sebab nanti kena mati, kadang-kadang nyelep, ayah mati. Kadang-kadang nyelep, mata mati, wah, dah gitu, dah buang, nak mandi, sentap. Ah, bocah, kadang-kadang mati, kan, ni, nyelep, ayah mati, teman-teman bilang-bilang ini, balik. Tu sangkal tu, yang punya mau kenyang bangké, aduh, bagus ya mati gitu. Ya, tak mau kita apa ya, barang amat bangké. Oh, gitu. Ah, yang mau yang jebak gitu, ah, mulai ilmu, mulai hidup, mulai kita guna. Pas bangké, ya, dia jadi mah. Itu ya tadi. Mau itu tadi, ya, dengan kau pindah, eh. Banyak kayak mati mah kenyang. Oh, Bang, dalam mah di nanam, ya. Dalam di nanam, ya, kuno kasih. Diantu nyén bener ngelah, yan sing bisa mau kenyang masih. Wah. Mawinan sajeroning sastra, di sastra, kok, ikang wibawa tangkep anak. Nah, mula ning kesugihané bakal sing bakal mati. Nanda sekala bumi kan. Nah, mawinan ada anak cacak sing begitu magaé, jak pada mati balik. Mapan kesugihan sing bakal mati. Wong masih itu. Pejah, wah, kita dosa matun. Dikala lantas mati, kesugihané sajaban dadi parebut nang maling. Paling-paling benar ada ke di semua misi ya. Pianak nyemak kesugihan tan madasar darsana, kapinak tua baca maling mesti ya. Oh, saja. Ucak sing kerungu kena tuan ya kesugihan iki tanpa dia jelema pemaling kan masih ada ane buka. Saya kawasan maling, kemalaman, pengawalan, Bang. Mau dia lagu nyemak penggelan dia dasar, ban darsana, kok kada di itu, kok cara bang, kok mati. Né jani né suba kadadak. Kéngkén. Antuk Ida Betara Dalem, rikalané ada anak temoyan. Oh, kéngkén. Eh, paman, paman, yén ada megang, do nyén bener megah dunia. Serahkan idup ring Sang Hyang Widi, jalan idup tunas pamargi dan patut kelawan idup. Apa sajero raga idup, do suud-suud bakal mayadnya, yadnya guwanti parjanya, yadnya karma samudawa. Saja. Hasil pagaé anggon yadnya, pikolih yadnya ngadakan ujan, pikolih ujan ngadakan sarwa tumbuh, sambung sinambung, nyak idup aja. Di suba nyidang mayadnya, anggon mula mayah utang, mapan utang ring Ida Sang Hyang Widi lebih gedé. Kan? Ané madan Tri Rena ni patut wayah. Déwa Rena, Pitra Rena, Resi Rena. Aja. Né jani né katangun antuk Ida Betara Dalem. Men. Puri suba pragat. Merajan suba pragat. Merajan suba pragat. Né jani ngamargiang Pamlapasan suba ngaturang piodalan tegak odalan ri kalaning gula manis. Gula manis. Né, mula dadi kaandikan punika. Mawinan buka jani kadadang kadi. Ya, kéngkén kadi pangastawa Ida Prana Pamekas. Man kéngkén lakar Ida ri kalaning kasukserah karyané buka jani. Mapan Ida mula ané ngadué wewenangan. Ida kasebut Ida Prana sidi karaos sidi mantra, pawikan mula paragan Ida. Ané widagda ring isining japa mantra. Ya. Wah, aduh. Aduh. Aduh.